trop peu de gens savent ce que c'est qu'un nègre. Un nègre, c'est le fils que Dieu a fait naître dans le ventre d'un tambour. Les notes sont des anges qui veillent sur son âme. Il doit danser sa vie. Sans la chanson du tam-tam, sans le rythme, le nègre dépérit. Le nègre meurt. Trop peu de gens savent ce que c'est qu'un nègre. Un nègre, c'est le fils que Dieu a nourri aux mamelles des calebasses. Ce lait excavateur de souffrance a échancré le cœur de la barbarie en le rendant aveugle. Sans la chanson du tam-tam, sans le rythme, le nègre dépérit. Le nègre meurt. Mais très peu de gens savent ce que c'est qu'un nègre. Un nègre, c'est une explosion ethnique. Rescapé d'euthanasie, d'une page d'histoire déchirée, face au rire diluvien et aux gestes avariés d'un clan de tyrannosaures. Et sans la chanson du tam-tam, le nègre dépérit, le nègre meurt. Très peu de gens savent ce que c'est qu'un nègre. Un nègre, c'est un astronaute autodidacte, dans la peau d'un mouton noir, qui a payé sans discount le prix de son vol au-dessus des nuages goudronnés par la perversion et l'aliénation. Sans la chanson du tam-tam, sans le rythme, le nègre dépérit, le nègre meurt. Mais très peu de gens savent ce que c'est qu'un nègre. Un nègre, c'est un soleil souriant aux racines mapou, un stalactite céleste. C'est une bombe en gestation qui a craché sur la furoncle de la génuflexion, hors des eaux de la précipitation. C'est un stalactite céleste étanche et flou, un soleil souriant aux racines mapou, un torero sombre comme un éclair, un tracite dans la nuit. Sans la chanson du tam-tam, sans le rythme, le nègre dépérit, le nègre meurt. Je suis né soleil, loin des pétales amoureux de ma terre, bercé par le souffle affectueux de la mer, caressant le flanc du négrier, car ébène est ma couleur. Je suis né soleil, or je fus giflé par la légende de Cham. Monogénisme et polygénisme s'affrontèrent pour ma cause sur la scène de l'hybridité et du métissage. Ma chevelure et la coloration de ma peau furent la pièce à conviction pour enchaîner durant les siècles, même mentalement, sans barrière spatiale. Ébène est ma couleur. Je suis né soleil, or je fus chouchouté par le fer rouge et le fouet. Je fus marqué par le fer rouge, mais du Nil à la Voldrogue, ma liberté m'est revenue car ébène est ma couleur. Je suis né soleil, mais les étoiles du ciel blanc ne m'ont pas reconnu. Mon écosystème fut mis dans un vivarium. Je suis devenu chose ou bien meuble, plaie ou échymose. Mais je suis enfin libre, car ébène est ma couleur. Je suis né soleil, mais les aigles des autres nations ne m'ont pas accepté sur les nuages. Quand leur monde fut frappé par une endémie raciale, je fus évalué sur des bases anthropométriques, des comparaisons craniologiques, des classifications linguistiques, car ébène est ma couleur. Je suis né soleil, donc je suis dépositaire de la lumière, approuvé par les pyramides d'Égypte, et le 1er janvier 1804 dans une île des Caraïbes, malgré ma chirurgie ethnique et mes implants psychologiques, que des êtres monocellulaires m'ont greffé, car ébène est ma couleur. Je vous salue, au nom des Grecs anciens, des pharaons égyptiens, des rois éthiopiens, je vous salue. Au nom de Chaka Zulu, de l'ouverture Toussaint, de Toi Christophe, je vous salue. Au nom de W.E.B. Dubois, de Rosa Parks, de Martin Luther King, je vous salue. Au nom
nom de Malcolm X, de Mohamed Ali, de Joséphine Baker, de M. Césaire, de Pape Saint-Denis, de Léopold Sédar, je vous salue. Au nom de Basquiat, de Toto Bissette, je vous salue. Au nom de Rome, au nom de mon ami Calibre et au nom d'Anaïs, car ébène est notre couleur. Merci.